karena ada unsur tidak manfaat. Itu cara ngecek dari bicara, insya Allah dari situ. Kalau ada orang-orang yang dia bicara banyak tapi kok tidak ngorok, dia bicaranya tertata, insya Allah tertata. Jadi nggak ngomong ngawur kayak gitu. Jadi ngomong tertata itu gimana? Coba umpamanya ini tiap waktunya, tiap saat atau tiap detiknya paling gampang itu. Semua dinilai, baik yang buruk maupun yang baik akan dinilai. Makanya di sini salah satunya, kalau bicara itu memang kurang manfaat atau banyak tidak manfaatnya, rata-rata ngorok.